Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan mencoba eksperimen sains. Eksperimennya adalah tornado dalam air dan minyak. Berikut bahan-bahannya. Ada gelas, air putih, berwarna makanan, minyak, dan jas cool. Pertama, kita tuangkan air berwarna makanan ke dalam gelas botol. Lalu kita kasih pewarna makanannya. Setelah itu, lalu kita aduk sampai merata. Air dicampur dengan pewarna makanan termasuk zat campuran homogen karena dapat tercampur sempurna dan merata. Kemudian bagaimana kalau kita campur dengan minyak ya? Kita coba. Tidak tercampur, teman. Kenapa begitu ya? Karena air yang dicampur dengan minyak merupakan zat campuran heterogen karena tidak dapat tercampur dengan sempurna. Lalu bagaimana kita masukkan jas cool ke dalam campuran air dan minyak ini ya? Nah, kita coba. Bunyinya enak loh. Kita coba ya, 1, 2, 3. Tuh, beraksi guys. Mari kita simak bersama teman-teman. Wah, terlihat seperti tornado ya teman-teman. Gelembung-gelembungnya juga kenapa bisa seperti itu ya? Begini penjelasannya. Jas cool merupakan tablet effervescent adalah tablet larutan air yang mengandung campuran asam serta natrium bikarbonat. Ketika bertemu air, tablet effervescent mengeluarkan karbon dioksida dan membawa larutan air berwarna ke permukaan minyak. Saat gas karbon dioksida habis, larutan air kembali ke bawah. Begitu penjelasannya teman-teman. Selamat mencoba di rumah ya. Wah, bagus. Wow, keren dah. Kita coba lagi ya. Lihat bagus ya teman-teman. Sudah ya, sampai di sini dulu. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.